Selamat datang di channel YouTube HKBP Immanuel Metro Permata. Di video kali ini kami akan membahas tentang Sintua. Menurut sumber yang kami dapatkan, terus dukung channel HKBP Immanuel Metro Permata agar channel ini berkembang. Apa yang dimaksud dengan Sintua? Sintua adalah sebutan untuk seseorang yang diangkat menjadi penatua di suatu denominasi gereja, terutama gereja Lutheran, seperti HKBP, HKI, GKPI, GKPS, GKPA, GKPPD. Khusus di kalangan masyarakat Batak untuk aliran Calvinis, Gereja Batak Karo, GBKP, Sintua disebut pertua. Pada hakikat nomensen mengangkat penatua adalah untuk membantu pelaksanaan pelayanan pekabaran Injil, melaksanakan perkunjungan dan melakukan perawatan kepada orang sakit. Di dalam pelayanan gereja setiap hari Minggu, tugas parhalado membantu terlaksananya kebaktian yang tenang, jauh dari gangguan atau keributan. Demikian juga mengupayakan pelayanan yang berorientasi berbasis jemaat melalui perkunjungan menasihati, menegur dan meneguhkan iman warga jemaat wilayah bila ada perbuatan yang menyimpang dari nilai kehidupan sebagai orang Kristen dan bila ada kesusahan warga jemaat. Pada perkembangan selanjutnya, HKBP merumuskan tugas-tugas Sintua yang terdapat di dalam buku agenda HKBP yang disebut Pangarimpunan ni Ulaon ni Sintua. 1. Pangula ni huria do nasida mamatamatahon dongan angka na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange ni manang ise, ingkon pinsangon nasida tu guru dohot tu pandita, asa dipature. 2. Mandasdas donganta tu parmingguan dohot manangkasi ala na umbahen na soru. 3. Mandasdas anak boru sikola, asa ondop ro. 4. Maningkir angka na marsahit jala paturehon na ringkot tu nasida dohot nasa na tarpatupasa, ala na rumingkot, pasingoton hata ni Debata tu nasida dohot tumangiangkonsa. 5. Mangapuli angka na marsak, paturehon angka na dangol dohot na pogos. 6. Mangapuli angka sipelebegu, angka parugamo na asing dohot angka na lilu, asa dohot marsaulihon hangoluan na pinatupa ni Tuhan Yesus. 7. Mangurupi paturehon angka guguan dohot ulaon na ringkot tu harajaon ni Debata. Demikianlah sekilas pandang awal dan munculnya jabatan Sintua di HKBP untuk mengupayakan pelayanan, kesaksian dan persekutuan. Dalam hal ini, Sintua bukanlah jabatan dalam pengertian sekuler, tetapi sesungguhnya adalah pelayanan. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel HKBP Immanuel Metro Permata. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas.